Tapos ampay, may penalpas. Talon pa eh. Ito na eh. Ibunchog. Dadalag na eh. Oh. Ampay, dalon pa eh. Break time eh, break time. Tatal namin pa eh. Pwede na alamin eh. Tapos, titindig-iti. Sidingan. Madyan, sidingan kadakwa. Ne, nagdirak ng sidingan ne. Nagado nga sidingan. Kada tilapia. At iti, akin ko. Karpa. Karpita gaya, mga dakkel. At ay bunchot niyo. Oh, susort mi. Ning. Kurang ka di pa basit sa akin di pagkabilang ti dalaga. Ha? Di ba? Ata lang eh.